Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибоваз мукьвал-мукьвал хуьрерин поселенийриз фин, агьалийрихъ галаз дерди-гьалдикай ихтилатар авун, анра социальный жигьетдай тухузвай кӀвалахар ахтармишун адет хьанвай кар я. Къе райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райадминистрациядин жавабдар работникарни галаз Шихидхуьруьн поселенидиз фена. Ана цӀай кьуна канвай кӀвалерин иесийрихъ, гьакӀни хуьре тешкилнавай сечкидин участокдин кӀвалахдихъ, Шихидхуьруьн юкьван школа цӀийи кӀелдай йисаз гьазур хьанвай гьаларихъ галаз таниш хьана. Анай гьазурнавай видеоматериал чна куь фикирдиз гъизва. Ну, туда дома всё. Всё, что нужно было, документы. Документы. Аялрин бур, кӀвале авайбурун бур. И проводка, да? Знак надо. Ой, да, вчера вечером приехал. Не знаю, снимал её, да. Сколько лет? И кӀвалериз хеш надо. Там каркас только назад надо. Куьмекар ийиз. Куьмекар ийиз, накьван кӀвалер хуьруьн бур. Гана куьмекар? Гьана исятда вахтунда. Де? Куь кӀвалер авани? Чи кӀвале ава. А халуди гадани хъер аваз хьана хтана. Айвандик ацукьна, чай хъвана, кьве аял ксурна вини пата. Ахпа адара ахьтин ам авачир, гьа патар пад агална чун и патак, и айдаяр аваз часни зун и къаткид руз хъфенва аялар ксурна. Ахпа гъад къачу халуди гада чун са эверна. Эверайла гьайла вуч лагьайла, айвандилай кергел куь кӀвалер кузва, на гъад къад дакӀар цӀаяр ава лагьана. Ахпа арак ахъайла гьа пата кӀвалин гур къавар гьатнавай заштади. Гьатна ахпа гьибур къарагъарна катайди за гьарайна хуьруьз куьмек, я са куьмекни хьун авунач, кӀанна хала. Сад лагьана кьуна? Сад лагьана кьуна заштади, са шейни авач, кӀанна вири, Аллагь. Ну, сагъ-саламат я вири, им виридалай важиблу я. КӀвалерни дуьз хъжедай, эциг хъжедай, сагъ-саламат. Куьмекар авани квез гудай? Куьмекар. Атана вири маса хварарани, нигагь геж хъхьайтӀа, садгани геж эцигиз тушир. Куьне эцигнавайди я, кӀарасарни кьуранвайди я? Фад ава кӀвалерни. Шумуд йис я кӀвалери? Зун гъидайла заз чидач даже авай кӀвалер. Авай кӀвалер. А 75, гьакӀ жеда. Пожарникар геж атана, дуьз лагьайтӀа, зун тӀа кӀвалер куз кичӀела кьейиди я, инлай вуч. Абур ниш сятина гьара къачуна хьана гьинра, нигагь вуч кьазма гьа пад куз кичӀела, ибур хьайид хьанва за. Гьана кьаз кичӀезва, гьана. Гьана атанчиртӀа кьадай гьабурун атана. Къен сервизни хкун хъувунва са машин. Чист уже кьун хъувунва цӀай гьана винеди. Вири шейэр канва? Шейэр вири канва. Са холодильник гьаман уже синди абур канва, ман абур вири, туп хьиз ацӀанва. Вири канва. Аяр парталар кьван акъудиз кадриз хьана са шей. Инсанар атанани куьмек гуз? Атанани? Атайди хуьр куьмек гузвай чи хуьруьз, чан сагъ хьуй, хуьр, ну, геж хьанач ман. Геж хьанач. Хуьруьн гадайри куьмекар гуз? Абур акъудиз. ЦӀай кьван арада чна алай тир, финва чахъ аквазна хьайиди гьа кӀвализ. Ну, ана иски кӀарасар абур ина рак ахъайнамаз ина гумади амизвай, уже бамишарзавай. Ахпа анал гадаяр гьа жезвайбуру чпи жезвай шейэр кьван экъечӀна. Ам кьаз хьайи туш са вири, гьа вири кӀвалахар жез са 20-25 минут хьайиди. Уже кьван цӀай. Сразу канала. Аял гьикӀ ава? Зи дуст. Дустунин кӀвалерик анвай. Ну, ваз зи бала ихьтин. Им гуз къвезвай тир зун гьакӀани. Чан сагъ хьуй, чан сагърай. И шей гудалди къвезвай тир зун. Им зи дуст я кьван. Чи дустар хьанвайди. Чан сагърай. Мама чи патай са ихьтин, са холодильник, телевизор къачуз къвезва. Чан сагъ хьуй, куь район гьамиша, я Аллагь, чӀуру хьуй, кьиле хьуй, куьмекар гузвай виридаз, за вуч вирида чан сагъ хьуй. Зачида гьалда инсанрин чпивай жедай 5-10 манат санал куьмек гана, аминди чна. Ахьтин тӀалабун куьнени алай инсанриз, ну, чивай жедай садакьа патал, аялар школадизни фирай, абуруз бинибашарни кӀанда, абурни кӀанда. ГьакӀ куьмек гуда. Ахпа чна заявлениени кхьена кӀанда куьне МЧС-диз. Ну, гьанани чна гьукуматдин куьмекар авайди, гьанани гуда. Ахпа главадизни кхьихь, гьабурукни чна мумкинвал гуда чна, гьа, гьакьван гудайвал ма, гьанани жедайвал. ГъвечӀи пулар ятӀани, гьикӀ ятӀани са куьмек. Ахпа мад квез куьмекар гудайбур ава, абур ава, лагьана. Санал куьмекар гузва исятда. Санал ихьтин къуват сад авуна, ам жеда. Куьне ихьтин рикӀик кьван тийидай месэла туш, гила за тефсели гузва, секинарзавайди. Секин жеч, икӀ чӀуру кӀвалах. Сагъ-саламат я аялар, гьам виридалай важиб я. КӀвалерни жедайди, киса, шегьер къачуз жедайди, вирида. Вири хъсан жедайди. Аялар жеда. Квез Аллагьди къуватар гуй, чухсагъул халкьдизни, вири квез зегьмет чӀугвазвай, ам гьалал хьуй квез. Вирида кӀватӀ хьана вичикай жедай куьмек ганва. Аферин, халкьди вичин гьуьрмет къалурна. Вун хуьруьнбур атайди, валлагь, вири маса хуьрерай атайди, вун атай кьванди. Гьалал хьуй, чухсагъул, чаз аквазва са чӀуру кӀвалах хьайила вири санал кӀватӀ жезвайди, чаз аквазва гьуьрмет-хатур хуьз кӀанзавайди чи инсанриз, чна гележегдин несилни тербияламишна кӀанда. Чухсагъул квез виридаз, квезни сабурар гурай Аллагьди. Вири хъсан жедайди я, вири дуьз жеда, кӀвални жеда, квез аквада хьи, са йисалай квез гафар рикӀел хкида. Инал вирибуру куьмекдалди гьарда вичикай жедай са гъвечӀи куьмек гана, вири дуьз жеда. Интернет. Салам алейкум. Алейкум. Ни вуч авуна, вучиз зач? Вуч дерди-бала ава? На, и текущий ремонт авуна. Ахпа и винел патар, цӀи, шаз и вилик патар са пад квар тир, цӀи кьулухъ патарни гьада ам хъувуна чна, къарар хъияна, са хъувуна жедай гъил кӀелзавай чкаяр вири. Ахпа къене патар сунва, ширер янва, порядок тунва. Хкведалди са тек. Вири школайра ава? Къанни са кьве школада ава, машаллагь. Чна гъамазди эцигай. Это зависит от количества детей, температура, опознание лица. И знак, шир. Гьишер. Шир. Шир ида кумукьна шир, ягъала кьве сефер я хьанвач, са сефер я. Капитальный ремонт кутуна? А? Капитальный ремонт. Вуч кутун? Капитальный ремонтдик ина пуд класс ама, а цлар ам тавуна классар вуч тир? Вуна ханана зиза, а класс. Гьабуру цларни кутунва, поларни кутунва. Ахпа хьайитӀа гила котел патарни кутунвай тир, чна шазонлай планировать авунвай. Ахпа чна квез алатай. ХьайитӀа авай, ну, кутунва ман чна исятда. Ахпа шаз чна квез лагьай тир, и отопление патахъай ини. Вообще, гипсокартон кӀаник кутун гьа отопление, сифтедилай. Ам хьана вообще чимир жезвач. Кутунва? А, кутунва гьани. Мад вуч кутунва? Гьа и кӀвалахар кутунва. Квадратный метрар абур кхьена. А водоснабжение? А, водоснабжение кхьенвач. Гьам вот. Къалур куьн са класс. Водоснабжение, капитальный ремонт. И столар чаз шаз ине и советдин куьмекдалди, советди авуна гъанва, ганвайди чи школади столар, скамейкаяр, ибур. Ахпа ибур авуна гъана эцигнавайди столар. Вот этот класс? Сад чна инал эцигнавай постоянно, чтоб здесь был. Постоянно аялри, ну да. Ну, аялар тӀуьнлай чкай ман ина. Ахпа холодильник, морозильник. Абур ина ава. Условияр ингье ихьтинбур я ман, склад авач ихьтин, продуктар эцигдай гьана. Склад так вучер ка муаллимриз чаяр. Ам чиз зани заида кудиз кӀанзава, девишкари. Аялрин кьадар тӀимил хьанваз? ЯтӀани бес, пуд-кьуд аял авай класс акъудиз кӀанзава гьаниз. Куьне вуч тарсар тухузва интерактивный доскада? А муаллимди за, например, лично и классда седьмой класс авай, ма за литература тарс тухузва, за флешкадиз, например, подготовительный абур вегьезва, ахпа кутун ноутбук эцигна, ноутбукни ладин, вучна хчуна ма гатуз гила. Ноутбукдиз кутун жуван флешка, любой тарс тухуз жезва. Вай, тухуз жезвай, куьне гьи тарсар тухузва интерактивный доскада аялриз? Математика тухузва, язык тухузва, литература тухузва. Бес и кабинет математикадик хьайила урус чӀалал абурни? Чавай кабинетный система илиг обеспечивать жезвач кьван, амма. И чна класс акъудзавач, например, герек атана хьайитӀа класс чна масаназ акъудзава, са ихьтин срочный тарс хьана, открытый урок хьана. Ахпа тахьайтӀа обычный тарс тухудайла математика кабинет ятӀани, ина класс же находится. Чна гьада, гьа классда любой тарс ишлемишзава. Куьне тарсар, куьне тешкилнавайбурун тахьайтӀа, гьукуматдин стандартныйбурун тарсар? И къалурзавайбур ма? Разработать ма. Планар чна къачузвайди ада интернетда, ма ахпа жуван абур кутаз. Интернетда исятда вуч хьайитӀани. Ва, акӀ ва, готовый. Абурни ва. Открытый урокар хьайила, без февраль муаллим, без проверки, зачем планар, вири, урочный планар, вири планар, вири проверка жезвач. Аялрин ам артух жезвани, идакай куьмек жезвани? Конечно, интерес вызывает. Вот и литературада текстар кӀелиз гзаф четин хьанва, иногда вот приходится, да. Вучиз текстар кӀелиз чирна кӀанда? И ам зачебру, кӀелзавач вот и телефонрихъ галаз, гьабурухъ галаз связано, самая вот трудность для филологов текстар кӀелзавач аял. КӀелиз туна кӀанзава, ну, май. КӀанзава я гила чна. Ва иногда чна гьакӀ интерес вызывается, вот интересно, чкаяр къалурна, вот видите, ладно, потом они как-то вникаются в текст, как-то находят. Ахпа ина ихьтин уголокар почти вири классра ийиз тазва ихьтин абур. Ибур, и подклассный. Ибур ийизва куьне, аялри кӀел кьван ийизвани? Абуру чпи куьмекдалди ийизвайди, аялри. И чи райондин пайдах я вуч? Кида чамза туькӀуьрна куьтягьнавачни абуру, эциг лагьайтӀа район пайдахни. Са классра ава, са классра ава. Гьи гаф лагьайтӀани чидач. Ибур залдай ихтилатар туш кьван. Авайди я, жедай куьмек гузвайди я, за и школадин линия тухудай лагьайди я заз, ам авурди я. Ам авач исятда. Гьабур кутунвай тир, привлечение у них, детально гуз хьана, исятда вообще. За чиз абур атай уже ганвай. Илигнач абур. Ва, ва, илигнач. Вот, так ли хали. Февраль муаллим. Январь муаллим. ТӀур август. Хала апрель. Абур вири тӀузвач, чна шазни тӀана маса хьи, кӀурабур, чеси бегьер кьабул тийизвайбур. ГерцӀи мад сад кьве затӀун хьайи вири санал. Чери сортар. Наполеонар ава, белобумажныйяр ава. А атӀа я цӀикни и мягьле. Сейчас и мягьле хкудна, а мягьле отдельно, и мягьле отдельно, виридаз я чна. Шу, пуд кас ама, исятда са кас декрет отпускада, ада кӀвалахда мазадал ваз акатун. Кас авани, Назар, сунар авани? Чабур, чабур авани? Вучин чавери? Гьахьтин гила абур. Коронавирус техти абур авачир, больница къатканвай вахт. Шумуд кас ава куь, ма, ша ма куь инал? Шумуд кас ава куь, ифинар алаз больницайра къатканвайбур? Ахъайнава. Больницада авайбур ахъайнава чи. Шумуд кас ава? Са кас къатканвай тир чи хуьре, амайбур на дому лечится. Ахпа гьам ахъайнава. Амайбур шумуд кас ава кӀвале са амайзабур? Исятда, ну, кефи авачир сад авазва, гьам гьелелиг да анализ абур къачун ракъурнава, гьелелиг Кефи вуч авачир? Ну, са ифинар ала. Ифинар ала са. Мад вуч ава? Ахпа далуяр тӀазвазва. Ну, гьам ам ма, тӀугъуьн ма, тӀугъвал я ма. Бес адаз вучиз куьне? Гьам гила чна анализ амавун ракъурнава. Анализ ракъурдалди, квез хкведалди бес масабурни чагъардач? Гьам кӀваляй амайзва чна. КӀваляй. Куьне лагьанвани, куь кӀвал-ба-кӀвал физвани? Куь главадихъ шумудра фена хуьре къекъвена? Ну, глава галаз гила къекъвезвач, чна обход ийизва, ма. Гьар вичин мягьле обход ийизва, гьар вичин. Гьа, обход авурла шумуд касдиз раб яна куьне? Ну, ахьтин абур лечение ийидай вахтундани дарманар кхьизва, исятда антибиотикар гьахьтин чавал авай. Куь Ишхуьд хуьре садра кьванни, абур, атана рапар ягъун тешкилнавани куьне? Шумуд касдиз яна куь хуьре раб? Вакцина. Вакцинация. А, вакцинация патахъай куьне. Вакцинация чна ийизва. Чна медработникри янава. Пенсионерриз янава тухвана чна. Организовать тир медработникри хьиз атана. Йикъар и неделяди эхирдалди вири хуьрера организовать хьиз кӀанзавайди. Рахади. Чи хуьре мад ава. СПИК-диз къвез са шумудра атана, ам хьана, хъфенвайди я, авунвайди ийизвай. Ну, медработник гьелелиг авач. Ну, авачтӀани, гила куьн ина сад къачуна фена кӀанда ман. Абур къвезвайди я, абур куьмекар. Куьне гъавурда туна кӀандач инсанар раб яна кӀанзава. Куьне гъавурда туна шумуд касдиз раб яна куьне? Ну, примерно, за лагьана хьизди, чна инал алай кьуьзуьбуруз, ам авуна инал алай, начагъвилер авай, давлениеяр авайбур ятӀани, Примерно заз 83 йис хьанва, дидени тухвана гьадазни янавайди я, прививкаяр авунвай инал. Гьаниз тухун яш хьанвайди я, ну, ам жез, чна лагьайла 20 кас кӀанзава, 20 кас чаз жагъанач, дуьз лагьайтӀа. Абуруз гъавурда акурла, чна бесни тавурлани инсанар гьикӀ интернетрани эциг тийизвай шей авач исятда, ам ягъайди икӀ жезва, чахъ чалайни гьабурухъ гзаф. Куьне раб яна? Чна я кьве сеферда. Квез тади ганани раб яна? Тади ганлай, валлагь, Нариман Шамсудинович, и кьвед лагьай сеферда ягъайла исятда ихьтин, ада, са арада начагъ хьайила гьикӀ жезва, гьекьер жез. Гьахьтин ам ава заз. Ну, первый раб ягъиз къагъу вач. Гьикьван вахтунда ава квез? Ну, почти гьа раб, второй раб чна мус ягъай тир, Замина? 9 числодиз ягъайди. Гьанлай кьулухъ зун гьакӀ ава. Может быть, ну, гьадахъ, ну, гьакӀ. Белки куьн начагъ хьана жеда. Исятдани, ну, авач хьи, маса симптомар са шейни авач. Только са гьа. Регьятдиз физ лагьай гаф я ман. Ну, гична. Белки куьн начагъ хьана жеда, гьа, тӀугъвалдик. ТӀугъвалдик начагъ хьана. Ва раб яна има акӀ лагьай гаф туш хьи, куьн начагъ жедач лагьай гаф. Раб яна начагъ жеда, белки регьятдиз квел алатзава. Температура авач, ихьтин авач, аппетит, слабость авач, маса са симптомни авач, только вот гьа, гьекьер хьун лагьай, маса ам авач. Куьн гьикӀ ава? Амма рапар яна абурун гьалар гьикӀ ава? Ну, пис я. Куь дидедин гьал гьикӀ ава? Нормально, да, давление авайди гила гьадазни гипертоник ятӀани, ази халу врач яз гьадаз лагьай вахтунда обязательно я лагьана, вучна врач. Зи тӀалабун ихьтин, ну, куь главалай. Чна объяснить ийизва. Фена, гьа, и зона рискдик катзавай абур, инсанар, яни 60-лай артух хьанвай кӀвалериз фена, гъавурда туна кӀанда. Гъавурда туна кӀанда, тешкилна кӀанда, ахпа гана кӀанда телевидениеда малумат, флан вахтунда машин къведа, инсанар инжикли ийимир. Аваз хьайитӀа, вад кас аваз хьайитӀа, квез глава тешкилда улакь. Тухвана больницадал яна хкидайвал. Ам чна ам яз, Нариман Шамсудинович, чаз машин авайди чаз амбулаторияда. Чна тухвана гьада машинда аваз яна хкайди, гьакӀан фейи туш, ракъурай туш, кьве вакцинациядизни гьада тухвайди чна. Мукьварал накь виликай къуз тухванва Сергей Алимовича совещание ВКС-дал. Гьана первичное звенодин месэлаяр къарагъарнава. Гьана меслят авунва 25 лагьай йисалди вири врачебный амбулаторияр, фельдшерско-акушерский пунктар, авачир чкайра эцигун, авай чкайра ихьтин гьалар авайбур чукӀурна эхциг хъувун, а са бат гьал авайбур реконструкция авун. Аниз килигна са тӀимил кьван сабур хъия гила куьне, икьван йисара кӀвалахна ихьтин шартӀара. Чимивал ава, са бат михьивал ава, гьелбетда, ибур гила алай девирдин СМШ хьиз кьазвач алайбур, пластика мумкин. Са тӀимил кьван сабур хъия, кьве-пуд йисан къене инани цӀийи амбулатория жеда квез. Куь хуьрени. ХьайитӀа, хьайитӀа чаз хъсан. Жеда. Бес квез лугьуз я, видна кьулухъ къуз. Са чкада чун больноярни хьайи вахтунда, анин хьайила чаз инал четин жез, условияр жез, вучиз, им ни баланс лугьуз здание? Больницадин. Газ ягъиз чубур, газ ава кьван хуьре. Вуч лугьузва абуру газ авач лагьана? Римма Шамсудинович, гьикӀ кӀвалах авани, куьн гила адан инжикли жемир. Жезва и хуьре авай газ тухванвайбур гьарда вичин счётдай пул эцигна. Гьукумат гъанвай газ авач чаз. Чаз са шумуд кӀвалах, примерно, заз зи кӀвале авач. Гьукуматди квез куьчеба-куьче гъанвайди? Ва, ва, гъанвай туш. И са бязи куьчериз гъаначирди? Школадал тухванвайбур чпиз ам авунва гьа школада. Амма хуьруьнбуру чаз са 15 кӀвал аман гьикӀ ятӀа амаз вина, лично зи кӀвале авач, вучиз лагьайтӀа возможность хьанач заз. Куь кӀвале газ авани исятда? Ва, ва, авач. Куь и газдин трубадилай, Герман Адилович, куь кӀвалелди шумуд метр ава? АтӀанвай газдилай, трубадилай са гьикьван куь лугьузва, са 50 метр, ника. Кутунвани куьне проект? Догазация. Чна абур заявление кхьенва. Кхьена? Ма абуру, примерно, лично чпи счётдай хканвай газ яни, примерно, пунктуниз, лугьуда, за пул эцигна гъанвай пунктуниз гьикӀ лагьана тухузва, гьахьтин кӀвалахни жезва. Гьукумат счётдай туш. Куьнени главврачдикай хабар яхъ, идан документ вуч аватӀа куьне амай кван. Гьам ни балансда ава чир кван, куь балансда авани, больница балансда авани, гьам чирна кван. Са тӀимил кьван сабур хъия за гила квез лугьудай гаф гьам я. АтӀа хьана чиз чкӀана здание уже. Чаз чизва, ина клубни гьакӀ ава, школани гьакӀ ава, школа са пад туш, са куь хуьр туш, вири хуьрер гьакӀ ава. Жедайвал чна ийизва, алахъда мадни ибур гьелиз. Ну, амбулатория куь цӀийиди жеда 25 лагьай йисалди. Куь патав цуз.